Alright guys, time check, it's 3:49 PM pare, 3:49, tama? Ang ina nyo, Detroit, nagpuyat pa ako para sa inyo. Okay, dating gawin, raise to 10 tayo rito, tsaka match winner sa kanila. Detroit, huwag nyo sayangin puyat ko. Duren, game 7 na, baka gusto mo mag-online, kawawa naman si Cade. Nice one, okay, sumablay. Game. Cade, uy, turnover ka agad. Ano ba naman yung buena mano na yun? Nice one, tapal. Tapal, gago. Tapal niya pa yun. Animal talaga tong kambal na to, si Osar, tsaka si Amin eh. Athletic talaga eh. Ulang bola, pare. Okay, first basket na tayo, guys. First basket na. Duren, Cade. Cade, pull up. Hawa. Duren. Nice! Ang ina mo, Duren. Ayan, Duren, mag-online ka na. Okay, first basket si Duren. Baka ito na yun. Baka ito na yung guys. Baka ito na yung Duren game. Uy. Sags, nako. Rebound. Nice. Push. Arjo, 4-3. Awa. Down. Wendell. Rebound. Okay. Okay, turnover mo na kagad, Cade. Take over pala. Tobias. Mikot. Oops. Alat. Daming sablay kagad. Umpisa pa lang T-Rex, Tusags, Kane, Paulo, libreng-libre naman yun. Ano ba yun? Libre naman si Paulo. Laman lang bantay doon. Bawi tayo. Bawiin natin yun. Tres din tayo kung pwede. Osar, to Arjo, back to Cade, screen Duren, sabay roll. Roll, Duren. Arjo, nice one. Arjo! Isa pa. Ayaw. Cade, pull up. Bang! 5-3. 5 points kay Cade lahat, pare. Cade, sa'yo na yan. Itagos mo na yung raise to 10 para wala nang kamay match winner. Itagos mo na yan, Cade. Paulo, turn around. Bumawi. All 5. Duren. Skarte, Duren. Nice pass. Ang inang pasa yan sa tuhod ang puta. Hayop. Naku, titira yan. Paulo. Naku, help. Tapal ka, boy. Tapal na naman sa Usar. Dalawa na blocks, Duren. Nice one. Arjo, corner. Bang! 8-5. Isang one stop tayo. Good D. Turnover. Nice one. Amin, rip. Parang bola nila yun. Ayun, Arjo, corner, catch and shoot, Isang one stop. Tapal ka, boy! Tapal! Puro tapal inaabot nila. First quarter pa lang. 3 tapal na sila. Cade, tapusin mo na yan. Cade, aluyop! Duren! Finally! Nasisinagan na si Duren. Tangina! Hindi sayang ang buya. Itagos nyo na rin match winner, mga animal. Tapusin nyo na yan. Game 7, i-comeback nyo na rin yan, pare. Go, Detroit, let's go!